Hello everyone, my name is Kaizuki and welcome back to Danganronpa V3 Killing Harmony. So, in the last episode, someone died. It could either have been Kaito or Kokichi, but honestly, I'm still focused on Kaito being the one that got killed because we did see his clothes in the hydraulic press, I guess that's what it's called. But I don't know why they don't reveal the culprit. Maybe because to spice things up in the killing game, in the class trial, whatever. So we're about to find out who it was. I have no idea. So we just have to find out and see, right? So let's do it. So I guess we just start here. Yep. Okay. All right. A battle like this takes me back. After all, hope and despair are natural enemies. Yes, this is truly a magnificent theme. Only esteemed works of fiction have themes as magnificent as this. Nande? Anyway, where's Kokichi? Why isn't he here? Maki was right. The person who should be here isn't. Well, I'll tell you once the trial starts. Nanja. Oh, what's going on? Why are you scheming now? It doesn't matter what Kokichi is scheming. This is the final battle between hope and despair. It all ends here. Kokichi can twist and violate the rules all he likes, but will never give up. Hope will never submit to despair. Oh, for the love of... No rules have been violated! Not on my watch, you know! Whatever. Hurry up and start. We'll end this class trial. We'll definitely defeat the remnants of despair, no matter what. So get ready. Aye, aye. Yeah, I got it. Now, let's get started. Mix equal parts life and death. Add a dash of lies and truth. Bake in the fires of conflict. And when it's golden brown and bubbling, you have yourself a truly dead... Oh my god. The Cadence class trial. Oh my god, why do I always struggle with that word? Anyway, alright. And once more, we face the class trial. Gee. Was the one who died Kaito or Kokichi? I can't say for certain, but I still believe Kaito wouldn't die so easily. I don't know why I believe that so strongly. Damn. But I will fight to prove it. I just realized, see, his portrait is purple. I'm guessing it's a Mysteria. It's a mystery after all, right? I will fight with everyone. Including him, yeah, to grasp the hope on the other side of this truth. I will fight. I will fight in this trial of truth and lies. Yeah, I better. Okay. So, skills, why do I only have three? Oh, I guess the friendship fragments, I guess. Downshift, I think I'm just gonna stick with upshift. Alright, let's see our truth bullets, shall we? We have a few truth bullets here, so let's go through them. Monokuma File 5, hatches electronic lock, swipe pen, bloodstain, hydraulic press, safety function, crossbow, 3 arrows, small empty ball, bloodstain in the bathroom, large black case, bathroom window, Kaito's code, hangers front shutter, keyboards account, use electro hammer, exercise protecting Monokuma, electro bomb, poison, Kokichi's clothes, and Kokichi's disappearance. Okay, so with all these clues, you have to find out who the hell done it. Still gonna be normal difficulty, and let's just begin. Man, I can't wait to unravel the truth. This is gonna be exciting. では、では。 最初に学級裁判の簡単な説明をしておきましょう。 At least he's more enthusiastic since the last time. 学級裁判では誰が犯人か議論し、その結果はお前らの投票により決定されます。正しい黒を指摘できれば、黒だけがお仕置きですが、もし間違った人物を黒として仕まった場合は、黒以外の全員がお仕置きされ、生き残った黒だけが最終学園から卒業。卒業ね。もはや意味がないことは分かっています。 Yeah, we've seen the truth already, so it doesn't really matter. Earth is destroyed. そんなルールはいりません。僕らは僕ら自身で生きる意味を見つけます。その
必ず生き残ってみせます。うわ、ロボが喋ったよ。Oh my god, seriously? 今更ですか？ Hey, called it. Nice. それより、オーマはどうしたの？なんであいつはここにいないの？そんなに怖い顔で睨まないでよ。これには深い事情があるんだからさ。深い事情？ほら、今回の殺人って被害者すらはっきりしてない特殊な事件でしょ？なので、ご覧のようにあえて被害者を伏せたまま学級裁判を始めてみたいと思います。 Wow, what a dick。 せっかくの被害者不明って展開なんだし、それを生かさないのはもったいないなと思ってさ。 Well, this is a little bit more interesting, I guess。 そんなのってあり？学級裁判って全員参加じゃなかったの？あ、心配しなくても大丈夫だよ。生きている方には裏でスタンバイしてもらってるからさ。まあ、これも演出の一環ってことで、とりあえず議論をスタートさせてください。どうも納得できませんが、この状態で始めるしかないようですね。ジャガー、議論も何もあるまい。今回の犯人は首謀者のオーマで間違いないはずじゃ。それしか考えられないよ。いや、決めつけるのは危険だよ。まだ桃田くんが被害者って決まったわけでもないし。 That is true。 いつまで言ってるの？被害者は桃田だよ。それ以外には考えられない。でも改めてはっきりさせた方がいいと思う。このまま残っているはずのもう一人もこの場にいないままなんだよ。容疑者をこの場に引きずり出すためにも、まずは被害者をはっきりさせないとダメなようですね。わざわざ決まりきったことを話すなど、めんどいことこの上ないの。Everyone thinks that Kaito is the victim, but I have my doubts. There's a chance Kaito is still alive. If we keep discussing the case, I'm sure we'll see the truth.Alright, here we go again. Non-stop debate. So we got here. Marco for 5, Kaito's code, Kokichi's clothes. Let's try Kokichi's clothes. I don't know. Momota-kun was Ooma-kun に監禁されてたし。 She was. いつでも殺すことができたはずだよ。 プレス機に挟まってたのも奴の服じゃった。 That's correct. Ooma が被害者なんて根拠は一つもないし。 What do you mean? There was evidence that was there. It was his clothes, wasn't it? それは違うぞ。Yeah, there you go. Shut up, man. Shut up. Why am I saying it like that? オーマ君が被害者って根拠ならあるよ。格納庫のトイレからこんなものが見つかったんだ。あ、それはオーマの上着ではないか。しかも、この服の背中と袖の部分にはうっすらと血が滲んでいた。これって明らかにオーマくんが何らかの外傷を負った証拠だよね。オーマくんが外傷を？それにこの服がトイレに流されていたってことは、誰かがこの証拠を隠滅しようとしたってことだよ。それがどうしたの？プレス機に挟まってたのは桃田の服なんだよ。その証拠がある限り、結果的に桃田が殺されたことに変わりはないよ。まあ、そうじゃな。動かぬ証拠というやつじゃな。Ever since she found the body in the hangar, Maki's insisted that it's Kaito's. But why is that? I thought we had an understanding. I thought she'd want to believe Kaito's still alive. Either way, it seems Maki is hung up on Kaito's clothes.In that case, I need to demonstrate the flaw of in relying on that evidence. If I do that, I think she'll realize there's a chance that Kaito is alive. 実は、そのプレス機に挟まっていた服に関しても気になっていることがあるんだ。ん？何が気になるんじゃ？ The
There's something peculiar about those clothes. The sleeve of the jacket, maybe? そうだ。どうして桃田君の服は袖だけがプレス機の外にはみ出していたのかな。だって服を着たままプレス機に潰されたら袖だけがプレス機の外に出るなんてありえないよね。袖に通していた腕も一緒にプレス機の外にはみ出しているはずだよ。 Well, if I remember his character correctly, he only had like one sleeve on, but that's...Yeah, he had like one sleeve on and one sleeve off, maybe. Or maybe it's like he has it on the left and not on the right, or vice versa. I don't know. それなのに、袖だけがプレス機の外に出ていたってことは、その推理、殺してもいい。Oh. Jesus Christ, what does she want? Huh? そんなことをわざわざ説明しなくちゃいけないなんて、あんたって思ったよりバカなんだね。その程度のことに気づけないなら黙っててよ。鬱陶しいだけだからさ。Oh, I am gonna shut you up so hard. The battle showdown. Let's do this, girl. I guess we'll try Kaito's code, I guess. 袖だけがプレス機からはみ出してたのは、むしろ当たり前なんだよ。潰されたのが他のやつならともかく。モモトの場合は、そんなこともわからないなんて。あんたは桃田の何を見てたの？桃田君の何を見ていたってどういう意味？あいつはいつも服を変な風に着ていた。上着の袖に腕を通してなかったんだよ。だからプレス機に潰された時に袖だけがプレス機の外にはみ出したんだよ。分かったらもう黙ってて。あんたは邪魔なんだよ。Maki's claim appears solid, but I know that it's not. She's wrong. We can conclude Kaito is dead on that. You can't conclude Kaito's dead. あいつはいつも服を変な風に。Okay, I guess we'll skip to the end here. Damn, I missed! Retreat. Oh damn, I have to redo this, man.潰されたのが他のやつならともかく、桃田の場合はね、そんなこともわからないなんて。あんたは桃田の何を見てたの？桃田君の何を見ていたってどういう意味？あいつはいつも服を変な風に着ていた。上着の袖に腕を通してなかったんだよ。Yes。その言葉切ってみせる。Oh boy, alright。確かに。桃田君はいつも服の袖に腕を通していなかったけど、それは右腕だけで、左腕はちゃんと袖に腕を通していたはずだ。でもプレス機からはみ出ていたのは左の袖の方だった。だとするとあの袖がはみ出していたのはやっぱり不自然だよ。じゃあその時だけたまたま両方の袖に腕を通してなかったんじゃない？え？ Could be a possibility as well. そう考えることだってできる。結局あんたの推理なんて穴だらけなんだよ。いい加減もう邪魔しないで。私はここでオーマを倒さないといけないんだからさ。Maki, what's really going on? Seems you've made up your mind that Kaito is definitely dead.But why would you do that? でも、Harukawa さんの言う通りだよね。Fishy. 被害者は桃田君としか考えられないよ。だって、首謀者の大間君が死んでるなら、この殺し合いだって続いているわけがないし。確かにそうじゃな。モノクマ、もう被害者ははっきりしたんだし、さっさと大間をこの場に連れてきて。もう？まだ早くない？いいえ、ここから先は容疑者の話になります。本人に出てきてもらわないと議論がはいはい、わかったよ。じゃあそろそろ登場してもらいましょうか。容疑者さん、いらっしゃい。 Alright, who is it? Please be Kaito.
Wait, what? Why is it an exosol? Oh, are they inside the exosol maybe? Could be Kaito, but highly doubt it. No way, no, it's gotta be Kokichi. Because Kaito can't pilot the exosol, only Kokichi can. And the monocubs. Anyway. No way. No way. So it was Kokichi that got killed. What is this? Momota-kun desu ka? Momota. Iroiro atte kakunoko no egui saru no naka ni kakurete tan da ga, itsu no mani ka nechimatta mitai da na. Oh my god, can't believe it, man. Sukkari okure chimatta ze. Ade, ima wa donna shoukyo da? I don't know about this. This seems kind of fishy. Chotto natte yo. Ja, shinda no wa Momota-kun ja nakute. Baka, uso da yo. Oh, shit. Okay, well. Ah, man, really? So it was a lie this whole time. It was freaking Kokichi. Well, kind of that. I thought I was going to die. Oma-kun. I'm not going to die! Everyone, I love you! The meta is old. How old are you? I thought that's what I thought, but... クソ野郎にふさわしい最低な登場だね。ニシシ、俺のためにそんなに怒ってくれるなんてちょっと照れちゃうな。本当にオーマくんなのか。あたり前田のクラッカーだよ。だからいくつじゃ。だったらどうしてエグい猿に乗ったままなんだ。ちゃんと姿を見せたらどうだ。なあ、これは自己防衛ってやつだよ。生身だと誰かさんに殺されちゃうからね。 I don't know, this also seems a bit fishy because we don't know if it's Kokichi in that exosol. Because, you know, he hasn't really shown that it's him, but anyway. He's just talking like him. でもみんなの気持ちはわかるよ。この姿のせいで俺の言うことが信じられないんでしょ。にしし、そう思ってちゃんと証拠を持ってきてるよ。証拠？じゃーん、このビデオカメラです。 A video camera? 例のごとく倉庫にあったやつなんだけど、何かあった時のために格納庫に持ってきておいたんだよね。いや大正解だったよ。おかげでバッチリ映すことができたからさ、被害者が死ぬ瞬間をね。あ、なんじゃと。というわけで早速その衝撃的瞬間を見てみようか。ねえモノクマ、このビデオカメラをモニターに接続してくれる？はーい、ラジャーでーす。はい、ラジャーでーす。モノクマ grabbed the camera from the exosol, hooked it up to the courtroom's monitor, and played the tape for us. All right, let's see what happened. Oh, what?I'm sorry, but... Still fishy, but... Oh, Shuichi's in shock right now. Momota-kun? So it was Kaito that got killed. Why did this happen? I got killed. Momota got killed. I got killed. なんか出る。 Please don't. ちなみに言っておくけど、今の映像は完全ノーカット無修正版だからね。そもそもこのビデオカメラってかなり簡易的な機能しかなくて、再生ボタンと録画ボタンと一時停止ボタンがあるだけで、撮影した後に編集なんてできないんだよ。 There's something weird going on here. It's a little bit fishy. もちろん動画をパソコンに取り込んで編集したりもしてないよ。ねえ、モノクマ。あ、答えてもいいよ。今のは裁判の公平な推理材料として必要な話だからさ。なるほど。公平な推理材料として必要ならば、
お答えしましょう。確かに学園内のすべてのパソコンを確認しましたが、so、it wasn't been edited. 外部接続された形跡はありませんでした。ほらね、カメラをパソコンに接続していない以上、映像の編集は不可能なんだよ。つまり今の映像は完膚なきまでに本物なんだよ。 Shit, but why would he do that though? だとすると、もう疑う余地はなさそうですね。格納庫のプレス機で潰された正体不明の死体は桃田くんで間違いありません。The murder video has been recorded to the monopad truth bullets.、Yeah. Was that? Was that really him? あの桃田が、あんな無残な死に方をするとは。あのプレス機の下で脳や内臓をまき散らして死んでいるとは。やめてよ。私まで気持ち悪くなってきた。込み上げてきた内容物を魔法でお主の体に移動させたせいかもしれんがな。 That's gross. 冗談ってもやめて、気持ち悪いから。 Why? Why was Kaito killed? Kokichi had no reason to kill Kaito. He had just told us all that he was the mastermind, that the killing game was over. So, what he gained by killing Kaito? にししようやく信じてもらえたみたいだね。この中にいるのが俺だってことをさ。ええ、今のでようやく確信できましたよ。君が、え、なんで？被害者が死ぬ瞬間を撮影していたということは、君がその現場にいたということに他なりません。 Yeah, and you filmed it from the place where the button thing was at, right? この映像を撮影した君こそが桃田君を殺した犯人なんです。 Or maybe he got killed before, you know, he went into the press, maybe. でも撮影したのが犯人なら、どうしてわざわざ証拠になるような映像を。ああ、バレちゃったか。そうなんだよ、俺が犯人なんだよね。 No, I don't believe that. What? いやー、ボケツボケツ。実は今回の裁判にエグイサルとして参加するのは、桃田ちゃんを殺す時にもう決めてたんだよね。もちろん誰が被害者か分からなくして裁判を盛り上げるためだよ。 I still don't believe that's Kokichi in the exercise. その答え合わせで中に俺がいるって証明する時のために今の映像を撮っておいたんだけど、うっかりしてたよ。それを先に見せちゃったらダメだったよね。その告白って罪を認めるってこと？あちゃー！またしてもボケツボケツ。まあ、ここから俺がいくら言い訳したところで誰も信じてくれないだろうから。I feel like he's just repeating himself. もういいや。諦めることにするよ。You son of a bitch. 諦めるということはもう決まりということか？そうなるとも、う投票タイム地味にあっさりしているけどいいの？ Are you going to believe him that easily? いいんだよ。最初からオーマが犯人なのは分かりきってるんだし。ただ投票タイムの前にこれだけはオーマに言っておくけど、いくらあんたが首謀者だからってルール違反して逃げるなんて許されないからね。それは殺し合いゲームを作った江ノ島純子への冒涜にもなるんだよ。あんたが大好きな江ノ島純子へのね。おお、江ノ島？ Does he even know who that is? とにかく投票タイムじゃな、大間の気が変わらんうちに。ちょっと待って、いくらなんでもおかしいよ。容疑者が遅れて現れてすぐに罪を認めて終わりなんて。Yeah, it doesn't seem right at all. そんなのゲームにすらなってない。オーマくんやモノクマ、江ノ島純子がこだわっていたゲームにすらなってない。
首謀者自身がゲームに飽きたってことでしょ。それも絶望の残党らしいと思うけど。They are always meant for like spicing things up. So. いや、飽きているならわざわざあんな映像を撮影したりはしないし。それに本当に飽きているならこの学級裁判自体を始める必要がなかったはずだ。やっぱり何か不自然だよ。せめてもう少し様子を見た方がいいと思う。きっとオーマ君には何か企みがあるんだ。彼は僕らを罠にかけようとしているのかもしれない。罠って何？オーマが犯人じゃないってこと？だったら私たちの中に犯人がいるっていうの？ What? 確かにオーマ君じゃないとすると犯人は僕らの中の誰かということになりますか。うちらの中にちゃんと？そんなのありえないよ。僕はそこまで言ってない。ただ彼の言うことを簡単に信じるのは危険だって。にしし、サイハラちゃんは疑り深いね。でもサイハラちゃんの言う通りなのでした。実は俺は犯人じゃないのです。 Jesus Christ, I don't know who to believe in anymore. Seriously? 何を言っているんですか。さっきと言っていることが違うじゃないですか。うん、さっきのは嘘だからね。ごめんね、また嘘をついちゃった。今回の真犯人は偽装がお粗末だったからちょっと手伝ってあげようと思ってさ。それで俺があの映像で犯人を装ってみたんだよ。その方がゲームが盛り上がるからね。それ本気で言ってるの？何が本当で何が嘘なんじゃ。大丈夫だよ、犯人は王まで間違いないから。あいつが桃田を殺した。いくらごまかそうとしたって無駄なんだよ。 Yeah, but you have to figure out how he did it, right? さっきの映像がそれを物語ってる。それ以外の選択肢なんて絶対にありえない。 The only option? Is that really true? Are we just going to leave it at that? Like I said before, he could have just...like squashed his body, like he could have been killed before he did the whole squashing thing. Anyway, but we're about to find out soon, so strap yourselves in, lads. We're about to find out. Safe, hydraulic press because a humans can get crushed. さっきの映像を見たでしょ。 So suspicious, I remember. 桃田がプレスして殺された瞬間のあのグロ映像じゃない。 That's probably it. あんな犯行が可能なのは桃田君と一緒に格納庫にいた人物です。 With Kaito in the hangar. Yep. そんなのオーマしかいないじゃん。じゃあやっぱり犯人は殺し合いの首謀者でもあるオーマ小吉。 Well, あいつが桃田を殺したんだよ。 Hey, that's it. Not the hydraulic press. Kokichi killed Kaito with the hydraulic press. That's the consensus right now.But is that even possible? 犯人は王まで間違いないよ。Okay, I know what it is. さっきの映像を見たでしょ。Safety function. 殺された瞬間。Stop moving. Yeah. それは違うぞ。Get in, lads. 桃田君をプレス機で殺すのは無理だよ。だってあのプレス機には安全装置がついていたんだよ。Or maybe when it was about to go down, he cut the wire and then... Maybe, I don't know. 安全装置？ええ。安全に関する注意事項に書いてあったんです。プレス機の赤外線センサーが生体反応を感知すると、安全のために自動で停止すると。じゃあ、生きている人が下にいるときは、プレス機は動かないの？ So that means he was dead already.Before he went under the press. だからあのプレス機で桃田君を殺すのは無理なんだ。ということは桃田君は何か別の方法で殺されてからプレスされた可能性が高いはずです。 He was really dead. つまりさっき見た映像の時すでにあやつは死んでおったということか。
でも安全装置が赤外線センサーで感知してるならエレクトボムでセンサーを無効化すればいいじゃん。いや、プレス機を動かすためだけにオーマ君がエレクトボムを使ったとは思えないよ。そんなことをしたら格納庫の警報装置も無効化するし、エグい猿のリモコンも使えなくなるんだよ。オーマ君にとってはかなり不利な状況になってしまいますね。やらないとは言い切れないけどね。俺は盛り上がるためなら何でもするやつだからさ。それにプレスキー以外の方法で殺されたなんて何の根拠もない推論でしか。根拠ならあるよ。被害者が別の方法で殺されたと考えられる根拠がね。え？ Yes, there is a clue that suggests that the victim was killed before being crushed. I found it somewhere around the hydraulic press. Wait, around the hydraulic press? You mean the... It's either the crossbow or the stains of blood that trails to the toilet. これだ。 Yep. 格納庫には何かを引きずったような血痕がうっすらと残っていたんだ。そしてその血痕はトイレからプレス機まで続いていた。トイレって言えば桃太くんが閉じ込められていた場所だよね。しかもそのトイレの中にも血痕があったんだ。そこで何かがあったことを示すような血痕がね。では桃太はトイレで殺された後プレス機のある場所まで運ばれて潰されたんじゃない？血痕が桃太のものだとしたらね。え？桃太がトイレで殺されたっていうのも結局ただの推測じゃん。 That's like our prime theory right now, so 死体が潰された今となっては桃太に別の死因があったかなんてわかるわけないんだよ。 We might not be able to examine the body, butWe do have evidence that suggests a cause of death. This, right? ここだ。桃太くんの制服の袖に開いていた小さな穴。あれが彼の死因の手がかりになるんじゃないかな。小さな穴。いや、そんな小さな穴が凶器なわけないじゃろ。そのありえんことを言うやつには買った服が必ずセール品になる魔法をかけるぞ。夢野さん、どうしたの？急に何を慌ててるの？慌ててなどないわい。うちはただそんな小さな凶器などありえんと言っておるだけじゃ。 No, it's not impossible. I can show youThe weapon that left that small hole in Kaito's sleeve. Wait. これだ。 Okay. トイレに落ちていたクロスボウじゃないかな。確かに、あのクロスボウの矢ならこのくらいの小さな穴が開きそうですね。ということは、桃太くんはあのクロスボウで撃たれていたんですね。つまり、あのクロスボウこそが桃太くんを殺した本当の凶器という可能性も。なるほどな。あのクロスボウが凶器とはな。うちは全く気がつかんかったわい。 What is up with her? 夢野さん、本当にどうした？トイレに行きたいだけでしょ。それより、桃太ちゃんが撃たれた件なんだけどさ、それが彼の死因だとすると誰が彼をクロスボウで撃ったんだろうね。で、実は俺は知ってるんだけどね。教えてあげないよーだ。完全に遊ばれてるね。ですが、遊びはここで終わりです。彼に思い知らせ、希望神音学園の生徒として僕らは絶望の残党なんかには屈しないということ。希望？絶望？ Alright. Let's do it, fam.
blood stain the back of the crossbow. Three arrows buffing with the hangers. Momota-chan をクロスボウで撃ったのって誰なんだろうね。君以外に誰がいるんですか。Momota をクロスボウで撃つには buffing window maybe。格納庫に入らないと無理なんだよ。うちらは格納庫には入れなかったんじゃ。警報装置と電子バリアがあったから。あの。私たちが格納庫に入れないなら中にいたオーマくんだとしか考えられないよ。じゃあ俺が犯人なんだね。Kaito would have been in there, but the murder weapon was a crossbow. Knowing that, we should be able to visualize the murder. Momota ちゃんをクロスボウで撃ったの。I wonder who shot Kaito with a crossbow. 誰なんだろうね。Mysterious, right? Mysterious 君以外に誰がいるんですか。ももたをクロスボウで撃つには格納庫に入らないと無理なんだよ。うちらは格納庫には入れなかったんじゃ。警報装置と電子バリアがあったからの。私たちが格納庫に入れないなら中にいたじゃあ俺が犯人なのね。ももたちゃんをクロスボウで撃ったのって誰なんだろうね。君、gonna try the hangers. うちらは格納庫には入れなかったんじゃ。警報装置と電子バリアがあったからの。私たち。Okay, it's probably what Maki said. It's probably it. I don't think it's what Keep. I don't think it's what Maki said. 撃ったのって誰なんだろうね。Hangers. 君以外誰がいるんですか。The shot would be need to be fired, not buffing window too. 格納庫に入らないと無理なんだよ。It can be from the buffing window. Yep. それは違うぞ。いや、格納庫に入らなくても中にいた人をクロスボウで撃つのは可能だよ。格納庫のトイレには窓があったんだ。あそこからの侵入は不可能だとしても中に向けてクロスボウを撃つことはできるよ。しかもそのトイレには監禁されていた桃田くんがいたはずだしね。なるほどね。トイレの窓から撃てば格納庫の中にいる桃田ちゃんを殺せたってことは俺以外の5人にも犯行は可能だったってことだね。 What? That's just the obvious. なんじゃと。でも地味にそういうことだよね。サイハラはどうしても私たちを犯人にしたいんだね。Well, that could be the case. It's been like that for every class trial anyway. それが探偵なの。え？仲間だろうと常に疑うのが探偵なの。まあそうなんだろうね。前の学級裁判で桃田と揉めた時もそうだったもんね。あんたは常に仲間を疑い続けてたもんね。どうしたの春川さん。なんかピリピリしてない。当たり前じゃん。みんなで絶望の残党を倒そうって時に誰かさんは邪魔しかしないんだからさ。違うよ、僕は邪魔なんて。あんたにいくら邪魔されても私は必ずここでオーマを倒すから。絶望なんかに勝ち逃げさせないから。まあまあ、つまらない喧嘩なんかしてないで、つまらなくない裁判をしようよ。で、俺以外の全員に犯行が可能だったってところまではいいんだよね。それはそうかもしれんが、うちはそんな窓があったのは全く知らん。そんなことは聞いていませんけど。夢野さん、本当にさっきからどうした。なんだ、お主もうちの小さい穴を狙っておるのか。 What? What is she saying? ほら、絶対おかしいよ。でもさ、この場の全員に犯行は可能かもしれないけど、全員が容疑者ってわけじゃないよね。そもそもクロスボウの存在を知っていた人となると結構限られてくるしね。 Well, Shuichi, Maki, and Kaito, I guess. うちはクロスボウの存在など知らんかったぞ。 Oh wait, she knew.
うちは怪しくなどない。怪しまれる根拠など何一つですが、夢野さんが昨日の夜格納庫に行っていたのは気になります。うわっ、え、そうなの？夢野ちゃん格納庫に行ってたの？ええ、僕は確かに見ました。あれは間違いなく夢野さんでした。見てた。昨日の夜に格納庫に行ってたなんて怪しいことこの上ないね。じゃあ犯人は夢野ちゃんで決まりかな。お、oh, there you go 待て、なぜそうなるんだ。うちよりも春川の方が怪しいはずじゃぞ。は、このクロスボウがあったのはどうせ春川の研究教室なんじゃろ。 But you're the one who brought it there, weren't you? だから春川ならそのクロスボウをいつでも持ち出せたはずじゃ。研究教室は誰でも入れるから春川さんだけが怪しいとは言えないと思うけど。それはどうじゃろな。うちは完全に怪しいと思うだな。 What is she doing right now?こうやって怖い顔で凄んだところで、うちはひるまんぞ。ひるんだら犯人ってバレちゃうからね。だから違うと言っておるじゃろ。うちは断じて犯人など。そもそも怪しいのはオーマじゃ。つまり容疑者は春川とオーマなんじゃ。なんで私が容疑者なの？私の研究教室には誰でも入れたって言ってるよね。俺が怪しいのは認めるよ。うん、俺が犯人かもしれないね。俺が犯人ではない。 Oh boy, here we go. Mass panic debate. Let's give it a go, shall we? How did you try to lock small Kibo's account? Wait, what was Kibo's account again? ノートにいた俺が一番怪しいよね。 Jesus Christ. マリアにはクロスボウだけじゃ。What, wait, what was Kibo's account about again? The night before body... Right. Oh yeah, right. Okay. I went there empty-handed, dickhead. You didn't. Okay, well at least it wasn't as difficult as I thought. Yumeno-san.手ぶらで格納庫に行ったっていうのは嘘だよね。何を言うんじゃ。嘘ではないぞ。でもキーボくんが見たって言っていたよ。昨日の夜、君が格納庫に向かっていくときに黒い大きな袋を持っていたって。ええ、確かに夢野さんは黒い大きな袋を持っていました。違う、それはきっとうちのコスプレをした白金じゃ。コスポックス、マイディア。だから私はフィクション作品じゃないとコスプレできないんだって。ユメノさん、これのことだよね。それクロスボウのケース。間違いありません。ユメノさんが持っていたのはその袋でした。But why would Himiko kill if she wanted to? Why? え、ちょっと待って、夢野さんはクロスボウを持って格納庫に行ったの？ああ、どうやらこれで決まりみたいだね。待て、違うんじゃ。うちはあれを運んだだけでクロスボウを撃ったのはうちではないんじゃ。本当じゃ、信じてくれ。 Well, we've seen Gonta's case, but it might not work this time. そうだね、信じるよ。 I mean, it might not work again. 間違いなく本当のことを言ってるよね。やめ、お主に擁護されると逆に嘘くさくなるではないか。 That is true. But can we really trust Himiko here?She was acting very suspiciously. Well, she couldn't enter the place and drag the body out because of the lock, right? Exiles protecting. Okay. Maybe this.
った。それも本当だね。Because she could have seen this. クロスボウなど使っておらんし。これまた本当だよ。We don't know that. 格納庫では他に何もしておらん。That's all. I didn't do anything else in the hangar. 今のも間違いなく本当だね。逆に全部嘘っぽく聞こえるんだけど。うわ、オーマのせいじゃ。サブリミナルオーマじゃ。To hit Kaito with the crossbow, you have to be fairly good with it. Himiko have done that? That's the question. Uchi は犯人ではないんじゃ。それは本当だと思う。Uchi はあのケースを運んだだけじゃ。Carry the case. ああ、それも本当だね。クロスボウなど使っておらんし。I didn't use the crossbow. これまた本当だよ。She doesn't know how to disassemble it. 他に何もしておらんぞ。今のも間違いなく本当だね。 Oh, she doesn't know how to assemble it. 逆に全部。 Okay, I got it. Okay, she doesn't know how to assemble it. ケースを運んだだけ。 Yep, that's correct. 男子。 No, I missed it. Oh my god, idiot.Because it's such a difficult process to fix up the crossbow. Okay, this time, come on. Yeah! Yay, we saved her. Well, we don't know that yet. Yumeno-san が crossbow を使っていないのは本当だと思う。というより使えなかったはずなんだ。使えなかったってなんで？あのケースに入っているのは分解された状態のクロスボウなんだ。僕と桃田くんは春川さんに組み立て方を教わったからなんとかなると思うけど、組み立て方を教わっていない人があれを組み立てるのは難しいと思う。Yep.Get them right. じゃあさ、実はゆめのちゃんも春川ちゃんに教えてもらってたんじゃないの？うちは教わっておらんぞ。なあ、春川。どうしたんじゃ？さっきのこと怒っておるのか？すまん。さっきは疑われるのが怖くて、つい。嘘を言ってしまって。だからって春川ちゃんのせいにしようとするなんて人間性を疑うよね。それあなたが言う？春川よ、許してくれんか？分かってるよ、私は嘘なんて言わない。夢野にはクロスボウの組み立て方なんて教えてない。だからそいつにクロスボウを使うのは無理だよ。ほら言ったではないか。うちの言った通りではないか。うちを疑った連中はさっさと謝れ。すさまじい変わり身の速さだね。ですが、夢野さんはどうして格納庫にクロスボウを持って行ったのですか？それは頼まれたんじゃ。Asked to?Perhaps the person who asked was Momota Kaito. そうだ。それって Momota くん。え、Momota くん？格納庫にクロスボウを運ぶことを頼むなんて、その場にいた大間くんか Momota くんとしか考えられないし、Momota くんなら組み立て方を教わっているから。クロスボウを扱えるはずだ。だとすると夢野さんに頼んだのは桃田くん以外には考えられないよ。さすがに大間くんに頼まれて持っていくとは考えられませんしね。当然じゃ。うちがなぜ大間の頼み事を聞かんといかんのじゃ。俺のことが好きなくせに。 Alright, I'll be right back, guys.It's just a quick while, don't worry, I'll be back soon.
Alright, sorry about that. I was pretty busy, so anyway. なわけないだろ。大嫌い。俺は好きだけどね。What? ちょっと、夢野さんの女心で遊ばないでよ。But the thing that Kaito asked Himiko to do that. Maybe Kaito's trying to keep the promise we made yesterday. Did I do something about all this? Yep. But why? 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 Why?うちが疑われるのではないかとな。だからって春川ちゃんに罪をなすりつけるなんて最悪だよ。春川ちゃん、この頭の悪い猿に人間の恐ろしさを分からせてやるといいよ。好きな子いじめはやめ。夢野さん、好きな子いじめはあそこまで言わないよ。それより夢野さんはいつ桃太くんにそれを頼まれたの？昨日の夕方ぐらいだったかな。フォーマとの対決が迫っている緊張で寝られなくて、散歩がてら格納庫の様子を見に行ってみたんじゃ。そうしたら、あの窓のそばを歩いておった時にいきなり桃田から声をかけられたんじゃ。驚いてちびったうちにあいつは言った。春川の途中で気になる言葉があったけど、それはスルーするとして。 Yep, exactly what you think. クロスボウを頼んだってことは、桃田くんは大間くんを殺すつもりだったのかな。いや、大間を無力化するだけだと言っておったぞ。さすが、うちはその桃田の言葉を信じ、春川の研究教室からクロスボウを持って行ったんじゃ。僕が夢野さんを目撃したのはその時ですね。 Alright, well that's cleared up. 問題はそれ以降のことだよ。クロスボウを手にした桃田くんはその後どうしたの？それ以降のことはうちにもわからん。クロスボウ、おそらく大間くんに反撃しようとしたところで、そのクロスボウを大間くんに奪われてしまい、逆に桃田くんが撃たれてしまったんでしょう。そう考えるのが合理的です。いや、クロスボウを撃ったのは大間くんだけじゃないよ。桃田くんも大間くんにクロスボウを撃っているはずなんだ。 They had a fight, maybe. And there's proof of that. Here's our clothes, right?His clothes. Where were they? Here. これだ。ほら、トイレから見つかった大間くんの服には背中と袖の部分に穴が開いていたよね。しかも桃田くんの制服にあったのと同じような穴がさ。Maybe it's another trick. You never know. 大間もクロスボウで撃たれたのか？撃ったのは。もちろん桃田くんだよね。どうだったかな。まるで記憶にないな。わ。クロスボウで撃たれてるのに。二人がクロスボウで撃ち合ったのは間違いありません。問題はそこで何があったのか。なんだっていいよ。途中で何があったかなんて関係ない。結果的に。オーマが桃田を殺したのは間違いないんだし。Maki's been acting strangely. But why? Does she know something? If so, what does she know? ジャガ、春川の言う通りかもしれんな。途中で何があったかは問題ではない。最終的に、オーマが桃田を殺したのは間違いないんじゃ。だからさっさと投票タイムに。いや、まだ早いよ。だって残っている謎だって。
謎なんてどうでもいいよ。犯人はもう決まってるんだし。本当にそうかな。え？なんじゃ、いきなり口を挟んできよって。学級裁判を運営する身としては謎がどうでもいいとか言われると困るんだよね。 Yes, and I do too. それだと盛り上がりに欠けるんだよ。だからもう少しいろいろと考えてみてほしいんだ。どうでもよくない謎だってあるはずだよ。例えばそのエグい猿の中にいるのは本当に大間くんなのかとかね。 Yeah, that's what I thought actually. Huh?何言ってんの？その話はとっくに終わったんだけど。オーマが生きているのは間違いない。殺し合いだってまだ続いておるし。Maybe it's with, okay, this is spoilers, so if you guys haven't seen Danganronpa 2, I suggest you just skip a few minutes ahead. But Nekomaru got turned into Mekomaru back in Danganronpa 2.And it could be the same possibility with Kokichi and the Exile. So, anyway, that could be it. あのエグい猿から聞こえる声もオーマのものではないか。でもさっきは桃田くんの声だって聞こえたよね。ああ、声なんて当てにならねえよ。このエグい猿にはボイスチェンジャーがあるからな。It what?おかげでこうしてオーマのふりをしても誰も気づかねえわけだが。What? It's going on. 俺も終わりだ。待たせたな、てめえら。What? 今度こそ宇宙に轟く桃田カイトの登場だ。What is going on? 勝ち彼が本番だぜ。Because of this, now I'm a little bit less sad of Kaito's death. Because I can't tell if it's even right or wrong.一体どういうことじゃ。だから俺は桃田なんだよ。今までは大間のふりをしてただけだ。まあちっと事情があってな、こうするしかなかったんだ。つうわけで今まで騙して悪かったな。 No. え、 It's a fluke. その中にいるのって桃田くんなの。 I don't know about this. バカ言わないで。いつまであんな奴の嘘に騙されてるの。あれはオーマが桃田のふりをしてるだけだよ。 Yeah, we saw his body got crushed, so... どうしたんだよ、春巻。俺の言うことが信じられねえのか。あんたがその名前で私を呼ぶな。おいおい、マジで俺のことをオーマだと思ってんのかよ。 Then get out of the exercise, you frick. ああ、この姿じゃ仕方ねえかもしれねえけどよ。どうしても今は出られねえんだよ。それはなぜですか。ああ、オーマにやられた怪我のせいで動けなくなっちまってな。立つのもままならねえんだ。だからこうしてエグい猿に乗ってんだよ。Oh man, I don't know, guys. そうじゃったのか。I feel like both of them died. Oh no. けどこのままてめえらに信じてもらえねえと話が進まねえからな。そうなれば仕方ねえ。中一、僕は。え、僕？死んだのは俺じゃねえってことを他の連中に説明してやってくれ。 No, it's a trick. Kaito's alive after all. No, maybe that's just what I want to believe. Is it really true? What story does the evidence tell? Does that story end with Kaito or Kokichi being the victim?Or maybe both of them got crushed. Never know. Or maybe Kokichi was the one that caught... I'm still confused. Anyway, I need to give a well-reasoned answer to that question, and soon. I can't look away from the truth. The victim in this case is... Kaito. It has to be Kaito. Because we saw his body got crushed. I'm trying. I really am. But I can't think of anyone other than Kaito.Most of the evidence we have points to Kaito. おい、どうしたんだよ、シューイチ。アッサと死んだのは俺じゃねえってことをみんなに説明してくれよ。いや、やっぱり違う。君は桃田くんじゃない。だって、桃田くんはもう死んだんだ。絶望は死にません。Oh no. よかった、よかった。
盛り上がってきたみたいだね。ついでに意見が割れているようですし、最終学園が誇る県警裁判所の出番、よっしゃ張り切っていこうぜ。 Wait, so who is on my side and who is on the opposing side? Well, we're about to find out, so alright Monokuma, let's do this. Is the XSR going to raise up as well? It's so mysterious that there's a red XSR here as well. I'm still bothered by that. Maybe it's me and Maki. Is it me and Maki? Oh, it is. It's Kokichi. It's Kaito.僕はエグイサルの中身は桃田君だと思います。僕がエグイサルから出てこない以上は確認のしようがないよ。怪我のせいでエグイサルから出られんと言っておるぞ。春川さん、そんなの桃田の怪我を知ってれば誰にでも言える。桃田君じゃなくて大間君がプレスされた可能性はないの？春川さん、映像を見たでしょ。プレスされたのは桃田だよ。大間くんの上着には矢の傷が残っていた。何ですよ。マシュタマル。春川さん、首謀者は生きてる。エロホール、シット。そのエグイサルの中でね。桃田が首謀者を倒して。春川さん、首謀者は生きてる。そのエグイサルの中でね。僕が。今ある証拠じゃ、桃田くんは生きてる根拠がないんだ。オッケー。桃田くんだと思います。僕が I can never get this right fully. Haruka-san, どうしてそんなに桃田くんが生きてる可能性を否定するの？僕が今ある証拠じゃ桃田くんが生きてる根拠にはならないんだ。Trying hard here, guys. これが僕たちの答えだ。Yeah. Go team.僕は信じたくない。未だに信じられないけど。でも、今ある証拠から考える限り、死んだのは桃田くんだとしか考えられないよ。悔しいけどさ。そうですか。犀原くんがそこまで言うなら、間違いないんでしょうね。じゃあ、あそこにいるのって、はっ、ちっと悪ふざけが過ぎちまったみてえだな。あー、でっけー。ごめん、今のはちょっとした冗談だよ。あ、悪趣味な冗談じゃ。やっぱりクソ野郎だね。許せないのは僕も同じ気持ちだけど、今は冷静に議論を進めよう。桃田くんの死の真相を突き止めるためにさ。その通りだよ。ね、冷静にね。You're definitely not calm, Monokuma. なぜお主が言う？そしてどこが冷静なんじゃ？話が逸れてしまいましたが、改めてクロスボウの件について考えてみ、今のような嘘で惑わされないためにも、事実関係ははっきりさせておいた方がいいと思います。私もそう思うけど、どうかな、春川さん。別にいい。じゃあ早速考えてみようか。なぜお主が仕切るんじゃ。俺と桃田ちゃんがクロスボウで打ち合ったとして、そこで何があったのか、まずはその時の状況をまとめてみることが謎を解く突破口になるかもしれないね。But we do that at the end, do we? だから、なぜお主が仕切るんじゃ。というわけで、議論スタート。 Okay, fine by me. I hate him though. I still hate him.
クロスボウの打ち合いがあった時ってどんな状況だったんだろうね。当事者のくせに仕切るな。最初にクロスボウを持ってたのはモモ君。クロスボウ was in Kaito's possession first。 まず彼がオーマ君を撃ったんじゃない？ shot, その後モモタ君はオーマ君にクロスボウを奪われ、逆に撃たれてしまったのでしょう。クロスボウは奪われたわけじゃなくて、俺が隠し持ってた別物だったりして。持ち出されたクロスボウは一つだけだよ。残り二つはちゃんと私の研究教室にあった。それにしてもたった一本の矢だけで。 Only one arrow was fired. No. どうやってお互いを撃ち合ったんじゃ。 Never mind. ところでクロスボウって痛いんだね。まだ傷口がズキズキ痛むよ。 What? What was that just now?I feel like that goes against the information I have. クロスボウの打ち合いがあった時、 Three were fired. どんな状況だったんだろうね。最初にクロスボウを持ってたのはモモタ君だけど、まず彼がモモタ君を撃ったじゃん。その後モモタ君はオーマ君にクロスボウを奪われ、逆に撃たれてしまったのじゃ。クロスボウは奪われたわけじゃなくて、俺らが隠し持ってた別物だったりして、持ち出されたクロスボウは一つだけだよ。残り二つはちゃんと私の研究教室にあった。それにしてもたった一本のよ。だけど、 Yep. それは違うぞ。ちょっと待って、夢野さん。矢が一本ってどういうこと？あ？どういうことも何も。うちが桃田に渡した矢は一本だけ。What？ それって本当？間違…当たり前ではないか。さすがに数を間違えたりせんわい。だとするとおかしいよ。だって…現場のトイレに落ちていた矢は3本だったんだよ。え ?3 本じゃと？うちは確かに1本しか渡しておらんぞ。そもそも1本でいいと言ったのは桃田なんじゃぞ。極力争いたくないからと言っておったぞ。There were three arrows at the scene, but Himiko said that she only brought one. What is going on here? Ooma-kun が隠し持ってたとか? Why though? クロスボウもないのに、矢だけを2本持っていたんですか? Yeah. でも、あの現場に3本の矢があったのは確かだよ。しかも、その3本の矢のすべてに血痕がついていたんだ。それに、二人の服に開いていた穴も合わせると全部で三つでしたよね。となると、オーマ君と桃田君が三本の矢で撃ち合ったのは間違い。Then, where did those arrows come from? I don't think that Himiko is lying. There must be some angle to this we haven't considered yet. What is it? What could have happened? Think. I need to think. Psych taxi? Alright, here we go.It's a really shit minigame, as I realized this before, but let's just go with it, alright? Oh yeah, I forgot that Psych Taxi is a little bit harder this time. Alright, just gotta get through this quickly, carry on with the freaking game. Crash into the guy. How many arrows did Himiko give Kaito? Is that the thing? She gave Kaito one. That's what Himiko said herself. One. It's one arrow, she said so. Yep.Pay attention here. So, at least there's only three questions, so that's good for me. Okay. Oh boy. Okay.
inside the hangar. Is that the one from... From the start. I'm gonna say yes. What? Alright, no, fine. Whatever, I don't give a shit anyway. So what? I'm just gonna hit this bitch. Oh boy, okay. Alright, last phase, and then we can finally carry on. God damn, I missed that one. No, don't crash into the car! Oh, you son of a dick. So that's what happens when you crash, huh? Oh boy, okay. Who brought the two arrows? Probably Kaito did, huh? I guess Kaito did. I don't think Kichi would do it because he had no freaking. A third party, maybe. Yeah. Alright, here we go. もしかしたら残り2本の矢って第三者によって持ち込まれたんじゃないかな。第三者って大間くんでも夢野さんでもない別。それもただの推論でしょ。第三者なんているわけないよ。第三者がいたとしてもその人が2本の矢を持ち込んだ理由って何なの。クロスボウを持っていたのは桃田じゃ。あやつに渡すためだとしか考えられんわ。でも桃田くんは1本でいいって言っていたんだよね。極力争いたくないからって。あ、そうじゃったな。だとするとその2本の矢が持ち込まれた理由は桃田くんに渡すためじゃなくて第三者本人が使うためだったのかもしれない。つまり第三者は夢野ちゃんみたいに窓越しに矢を渡しただけじゃなくて自ら格納庫に乗り込んできてクロスボウを撃ったってこと。そんなの無理だよ。格納庫には警報装置と電子バリアがあるんだよ。うん、あの格納庫って人の出入りに関しては完全な密室だったはずだよね。 It was completely closed off, but can we confirm that?I feel like there might be another way, some way that we haven't figured out yet. I'm overlooking something, think. What method did the third party use to enter the hangar? Hangman's Gambit? Oh boy. But I don't know. Window? Vehicle! Nope. Oh, Exile. Oh my god, ass.Exile. Oh wow, that was quick on me. What? I didn't see that. A. I need an A, fellas. What? Why am I doing so badly at this? Alright. Vehicle. What the hell am I saying? そうだ。えぐい猿だ。えぐい猿を使えば格納庫に入れたはずだよ。警報装置と電子バリアのせいで僕たち自身は格納庫には入れなかったけど、でもえぐい猿ならそのどちらも素通りできたんだよね。だったらえぐい猿に乗り込めば格納庫に入ることができたはずだよ。昨日の夜、
僕はエグイサルが格納庫に入っていくのを見ていますが、ではあの中に第三者がいたんですか？ちなみにモノクマに確認なんだけどさ、本当にエグイサルの中に誰か乗ってた場合でも警報装置には引っかからないの？まあ元から隠すつもりはなかったし、これは格納庫の使用の問題だから。そうだね、教えてあげるよ。Tell us. そもそも警報装置と電子バリアがエグイサルに反応しないのは当然なんだよ。だってあの格納庫はエグイサルを収納するための場所だからね。エグイサルを出し入れするたびにセキュリティを解除するのは面倒でしょ。同じ理由で誰かがエグイサルに乗ったままでもセキュリティには引っかからないよ。 There you go. エグイサルを運び入れるのにいちいちエグイサルから降りるのは面倒だからね。ではサイハラが言ったように第三者はエグイサルに乗って格納庫に入ったのか？でもエグイサルってそんなに簡単に操縦できるの？どうなんですか、オーマ君。いやー驚くくらい簡単だね。両手両足と乳首を使えば思いのままに操作できるよ。I'm sorry. Both nipples. 乳首も？だとしたらやっぱり第三者はエグイサルに乗り込んで格納庫に侵入したんだよ。そしてその人物こそが現場に2本の矢を持ち込んだんだ。 Yeah, but why would they though? They have an access cell. ありえないって。 Huh? エグイサルに乗り込めばセキュリティを突破できる？そんなことできっこない。不可能だよ。え、不可能って？ Maki, what are you talking about? What are you thinking? What do you know?Why are you trying to hide it? Why? Why won't you tell me? Well, we'll just leave them alone for now. Okay. Electronic lock maybe? Exosaur's protected Monokuma, that sounds like something. They could have used it to enter the hangar. Yeah. That's impossible. でも、エグイサルの操作だって別に難しくないらしいよ。そもそもエグイサルにどうやって乗り込むの？格納庫の外にいた4体のエグイサルは全て動いてたんだよ。俺のリモコンで操られてね。エレクトハンマーを使う。 Oh, that's wrong. 昨日は全てのハンマーが充電中でしたし、エグイサルを止める方法もない。だからあれに乗り込むのは無理なんだ。本当だ、無理だね。Is that technically controlling though? If it's autopilot? I'm just gonna try that theory out first. Exosaur's protecting Monokuma. Okay, it could have been this one because there are only three outside. 全て動いてたんだ。ロコンで操る。Okay, it's not that one. Okay.エグイサルに乗り込めば、格納庫には入れたはずですか？それは不可能なんだよ。でもエグイサルの4体のエグイサルは、really? 違ったか。 Okay, let me think about this. エグイサルに乗り込めば、格納庫には入れたはずですか？それは不可能なんだよ。でもエグイサルの操作だって別に難しくないらしいよ。そもそもエグイサルにどうやって乗り込むの？格納庫の外にいた4体のエグイサルは全て動いてたんだよ。俺のリモコンで操られてね。エレクトハンマーを使おうに、昨日は全てのハンマーが充電中でしたし。Oh, wait, wait. Oh, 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 okay, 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 okay. There was one used one. だから、あれに乗り込むのは無理なんだよ。Oh, okay, okay, okay. Jeez, idiot, idiot. All right, we got one last chance here. Yeah. すべてのハンマー充電中で。
Yep. それは違うぞ。 That's wrong. 待って。すべてのエレクトハンマーが充電中だったわけじゃないよ。だって、僕は見つけたんだ。モノクマがエグイサルに守られていた場所の近くに使用済みのエレクトハンマーが落ちていたのをね。もしや第三者が使ったエレクトハンマーか。 Probably. 第三者はそのエレクトハンマーを使ってエグイサルを無力化したのではないか。うん、そうだと思う。実際僕が昨日の昼間に見た時はあそこには4体のエグイサルがいたのに。今朝みんなで格納庫に突入するときには3体に減っていたんだ。 Maybe they disabled all of them and then got on the exosuit into the hangar. That's probably the case. 僕もエグイサルが減っていたのは見ましたが、あれは第三者に奪われたせいなんですね。にしし。どうやらサイハラちゃんはだいぶ真相まで近づいてきたみたいだね。だったらその調子で一気に答えを言っちゃおうか。それをやったのって誰なんだろうね。第三者って誰のことなんだろうね。 The identity of the third party. The electrohammer gives us a clue. I saw four exosuits at the scene yesterday when I went to meet up with Kaito. Wait a minute. Everyone had a electrohammer except for Maki. Because Maki decided to bring a knife. The three. The culprit must have used the electrohammer between yesterday afternoon and this morning. Yesterday afternoon and this morning. There's only one person among us that can think I could do that. You.君だ。春川さん、第三者って君だよね。え、春川さんが？何の話？前に大間くんが言っていたよね。Be careful that you don't run out battery pretty quickly. Yeah, yeah. しかもエレクトハンマーは電力が切れると24時間の再充電が必要になるから、昨日の昼過ぎ以降にエレクトハンマーを使ったら今朝の作戦決行には間に合わないんだ。あ、そういえば今朝みんなで食堂に集まった時。 Yeah, you wanted to bring a knife. 春川さんだけエレクトハンマーを持ってなかったね。I don't know. I'm still thinking about it. I feel like it can't be her. だとすると、僕が見つけた使用済みエレクトハンマーは春川さんのものだとしか考えられない。Maybe she tried to rescue Kaito by herself first, maybe? つまり、エレクトハンマーを使った第三者は春川さんとしか考えられないんだ。それに、春川さんならクロスボウを組み立てることも、後でそれを自分の研究教室に戻すこともできる。桃田君が持っていたのとは別のクロスボウを研究教室から持っていったのですね。春川さんは自分の研究教室からクロスボウと2本の矢を持ち出し、エレクトハンマーで無力化したエグイサルで格納庫に侵入したんじゃないの。だとしたらその後に一体何が。あんたの推理は私が殺す。She pissed. なんで邪魔するの。 What? なんであんたは私の邪魔をするの。邪魔って何の。春川さんは何をしようと。そうだね、私が第三者だよ。え、oh, she admitted. エグイサルで格納庫に乗り込んでそこでクロスボウを撃ったのも認めるよ。でも私は誰も殺してない。私は犯人なんかじゃない。OK. Alright, well, this is the second time, so
about to see. Crossbow throws large black piece electro bomb. あんたの言う通りだよ。私がエレクトハンマーを使ったこともエグイさんと格納庫に乗り込んだこともそこでクロスボウを撃ったこともない。でも私は犯人じゃない。No, only, like、three, そもそもクロスボウは凶器じゃないんだよ。It's not you. She's not listening to me at all. But I come back down here. あんたの言う通りだよ。私がエレクトハンマーを使ったこともエグイサルで格納庫に乗り込んだことも。No, that's not it. Okay. しまっ。あんたの言う通りだよ。Maybe I have to win her argument. 私がエレクトハンマーを使ったこともエグイサルで格納庫に乗り込んだことも。Shit. そこでクロスボウを撃ったことも。Maybe it's that difficult. でも私は犯人じゃない。そもそもクロスボウは凶器じゃないんだよ。Okay.クロスボウは凶器じゃないってどういうこと？二人の服に開いていた穴、その位置を考えてみなよ。腕と背中だよ。どっちも矢が刺さった程度じゃ致命傷にならない傷だよ。あ、ポイズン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 。つまり私は犯人じゃないってことだよ。Okay, that was the right answer there. Okay. 二人の服に開いていた穴、その位置を考えてみなよ。Come on, where is it? 腕と背中だよ。どっちも矢が刺さった程度じゃ致命傷にならない傷だよ。Yeah! その言葉、切ってみせる。ガチや。矢が刺さった位置は関係ないよ。毒薬を塗ればいいだけだからね。僕の研究教室に置いてあった毒薬だよ。捜査の時に調べて気がついたんだけど、その毒薬の中にやたらと量が少なくなっていたものがあったんだ。もしその毒薬がクロスボウの矢に塗られていたとすると、矢をどこに受けようと間違いなく致命傷になったはずだよ。春川さん、反論はないんですか？どうしたんじゃ、なぜ何も言わん？まさか本当にお主が犯人なのか？そんなわけないよ。だってどうして春川さんが桃田君を殺すの？ Maybe she didn't mean to kill Kaito. Maybe she was trying to aim for Kichi. Got in the way, maybe.黙っていては何もわからんではないか。 Maybe, okay, maybe.Maybe Maki was there, but Kaito was like, do not kill, and went in front of Kokichi, and then he just took the arrows, maybe. Maybe that's the case. I don't know. きっと、Harukawa-san はまだ戦っているんだよ。え？戦って？ Harukawa-san は言っていたよね。何を犠牲にしようと、大間君に勝つってさ。Yeah. きっと Harukawa-san は、この学級裁判で、オーマ君を殺そうとしているんだ。殺し合いの首謀者で絶望の残党でもある彼をね。だとすると、春川さんの何を犠牲にしようとの言葉の意味とは、Sacrifice Kaito. The sacrifice that Maki is talking about must be Kaito's life. Wait, what? Is that really wrong?All of us. そうだ。Okay. Harukawa さんは僕ら全員の命と引き換えに大間くんを殺そうとしているんじゃないかな。私たちを犠牲に？つまり Harukawa さんは真実を隠すことで学級裁判で僕らに間違った答えを出させて、大間くんごと僕らを全滅させようとしていたんですか？ということは、春川が犯人なのは確定ではないか。春川さん自身には真相が分かってるってことだもんね。でもそんな姑息な作戦も犀原ちゃんの活躍のおかげで台無しになっちゃったね。残念だったね、春川ちゃん。ま、俺の思った通りだったけどね。君は最初から春川さんが犯人だと知っていたんですね。だからあんなに余裕で。でもまだ終わりじゃないよ。ん？それが真実かもしれないけど、でも真実を突き止めて終わりじゃない。
そこから僕らが選ぶ選択肢が必ずしも真実である必要はないんだ。え？どういう意味？まさか真相が分かった上でその真相とは違う結末に投票する気？違う結末って投票をわざと間違えるということですか？ Yay, what? I'm sorry? なんじゃと？桃田くんは僕に言ってくれたんだ。僕なら真実の向こうにある何かがつかめるはずだって。だとしたら真実を見つけて終わりじゃない。その先にある僕らの希望をつかみ取るためにも。春川さん、真実を話してくれないか。君だけが知っている真実を。そうなんだ、桃田があんたに。じゃあ、あいつが死ぬ前に仲直りできたんだね。うん、昨日会いに行った時にね。そっか、分かった、話すよ。あんたたちを巻き添えにした責任もあるしね。それにしてもさ、犀原ってしつこいよね。最初からどうかな、もしかしたら桃田くんの影響かも。あいつも結構しつこい性格してたもんね。それで何があったんですか？春川さん、教えてよ。うちからも頼む。そして春川さんは真実を語り始めた。だがそれは僕らにとって驚きの真実なのであった。 Why the hell are you narrating this? 余計なナレーションを入れるでない。ムードが台無しじゃ。ま、これはこれでつまらなくない展開かもね。 Alright. Oh. Oh, is it intermission? Alright, I am actually going to make this a two-part series of the class trial because, I feel like I should have, you know, I guess, why should I say this? I shouldn't just make a 4-hour episode because people would not stay and watch 4 hours of footage. So I am going to end the episode here. So thank you guys so much for watching the first part of the fifth class trial. It's getting quite suspenseful right now because in the next episode, we're going to find out the truth of what actually happened to Kaito. So,thank you guys again for watching. If you guys have enjoyed, leave a like, subscribe, comment what you think. Subscribe to me, which is Kaizuki, and subscribe to this anime channel, which is Sakeshi and Kaizuki. And yeah, thank you guys so much for watching again, and I'll see you guys in the next video of whatever I make. So yeah, that'll be it, guys. Bye-bye!